The Chin Post rak zoh tawntu le thakam petu nan dihlak nan dam cio hna maw? Tutan ah hin CNO CNDF in hruaitu pakhat a si vemi Salai Peter Thang Peter Thang nih a chimmi tete le cun AA an ralbawi zik simi Htun Myat Naing nih a chimmi kha zeitindah an i pehtlaih ning si timi te kha kan van zoh hna lai i cun mah hnu cun kanmah ruahnak te zong kha kan van chim pah hna lai. Hi ka atu kan van hmuhmi screen nih nan van hmuhmi hi Chinnet nih interview an tuahmi chungah khan Salai Peter Thang nih khan a chimmi si i mah kan zoh hlan te ah hin CNA CNF kong he pehtlai in a chimmi video tawi te kha tulio ah social media a van lar ngaimi te kha van zoh u sih law mah kongkau ah khan kan hmuh ning le kan ruahnak te hna zong kha kan van chim pah than te lai i online ah khan social media a hmumi zong tampi nan rak um cang lai i mah kha van zoh tam phot tuah hna u sih. Mipi pawl i tinhmi pawl kompi i nuai i hnaṭuan tung kha an si rian kha an si. Asinain cu ve i mipi pawl thawn kom i phuaimi a si lomi, mipi nih cha nei lomi ralkap nih tan an phuai an kan lai lo. Nyung nih khan khuasa si lo. Nyung nih khan nei lo, khua khan nei lo, ram khan nei lo na ralkap nih mi phuai an Cucu CNA an si. Cutikah annih cu ralthu lawng an ngei ko i ukchung ram paisa cem cu lo, ngei ram paisa cem cu lo, chiangmai ram paisa cem cu lo i ralkap lawng lawng an tuah tikah cu ralkap cu kanmah na ai an nei tam deuh, meithal tla kanmah na ai an nei tam deuh. Asinain annih cu ram an nei lo cu. Le hika zawn te hin CNA kha a van chim bantuk khan CNA nih cun ram an ngei lo te. Cun zeihmanh fimthiamnak lei, ngandamnak lei, zei dangdang ṭhanchonak rianṭuan lo khan hriamnam lawng te kha an tuaktanmi, an zalhmi si caah khan kanmah nakin an ṭhawng deuh te. Hika zawn ka van ka van tenh duhmi cu CNA cu hriamnam lei ah cun ral dohnak lei ah ti ral ral dohnak lei i thiamnak lei ah hriamnam lei ah cun an ṭhawng deuh ti kha cu hika zawn ah a pom ti kha a fiang. Le CNA zei an zei zei a rel lomi ki zei huaha a tuaktan lem lomi kanmah zong kan ṭhawng ve cang ko hriamnam zong tampi kan nei ve cang ko ti a ruatmi hna a ruatmi kha an si ko bu ah khan CNA cu kanmah nakin hriamnam lei an ṭhawng deuh ti a van pomnak a van cohlannak kha hika zawn khan a langhter. Hika zawn te ah hin ti an i fian lo caah CN, CNF CNA nih kannih kan ram cu Chinram dihlak hi kan ram a si an timi kha hika zawn ah hin Falam nih anmah fawinak cun Falam chung CNO CNDF hei ti ko usih law cun ka dang peng dang zong khan atu i CNA CNF a cohlang lomi a duh lomi phu pawl hna caah khan cun makha kha an i fian ko bu zongah i fianter lo an cohlan khawh lomi kha a si i a ngaingai kan ti si ahcun CNF CNA nih kannih cu Chin miphun huap kan si Chinram Chinram pengtlang dihlak huap in a dirmi kan si. An dothlennak an tuahmi zongah khan Falam peng lawng si lo, Hakha peng lawng si lo, Mindat peng lawng si lo, khate khan peng dihlak Chinram Chinram kulh dihlak Chinland dihlak kha a huapmi dothlennak kha a kalpimi an si i mah policy cu a kalpimi an si i cucaah cun Chinram hi a dihlak in kan ram si an ti tikah khan Falam peng hi kan ram a si kanmah duh paoh in kan uk lai Hakha peng hi kan ram a si i kanmah duh paoh kan uk lai ti kha an ti duhmi si lo. Tahchunhnak ah anih Hakha peng Hakha peng Hakha CDF caah cun kan khoika dah nan ram ti cun Hakha peng ti kha chim khawh a si. Cun Thantlang peng CDF caah cun Thantlang CDF caah cun khoika dah nan ram ti cun Thantlang peng kha sawh khawh a si. Cu ve bantuk khan annih CNF CNA cu annih anmah nih an ruah ning ah anmah nih an ruah ning le an hmuh ning ah khan Chin miphun dihlak huap Chinram dihlak huap in dothlennak a tuahmi policy a kalpimi an si caah khoika dah nan ram an ti si ahcun Chinram kan ram an ti ko lai. Mah ti khan pengkip kha pengkip i ummi miphun ṭeng kha zei an rel hna lo le kanmah nih kan uk dih hna lai, kanmah nih kan duh kan tuah hna lai ti kha a si lo i an kalpimi an policy dothlen an kalpimi kha Chin miphun huap, Chinram dihlak huap zalennak ding ca a si caah khan mah khakha Chinram hi kan ram a si ti an ti tawnnak kha a si i mah zawn te ah khan CNF CNA a rem lomi cheukhat ruahnak ah khan annih cu ram an ngei lo ti bantuk khan an ruah sual tawn tiah khan ka ruah keimah hmuh ning ah mu. CNO cu minung pahnih khat dah si lo Falam peng sung i ram pawl kuzale za te kom khomi rilmi a si. CNO cu minung pakhat pahnih ta men si lo. Kuzale Falam peng i miphun ṭengnge kan ti le cuti mah pawl i tlang pawl miphun pawl le hruaitu palai pawl hi thimmi si ti le. Mah ti si CNA CNA zong cu minung pakhat ta si ṭung lo. Pengkip in hruaitu tampi na tel miphun ṭeng tampi hruaitu tampi na tel le. Mah ti si ahcun zia CNA tu cu he an sawseh an doh i CNO CNDF zong cu khate khan palai in hai khah in caih dirhmi a si bantukin CNA zong cu minung pakhat nih khatin dictatorship khongton uknak bantukin hruaimi le kalpimi si ṭung lo. Tha tein hruaitu i thim a um. Cun khate a har ning hin i thlen zong um ko i khate a si ve ko cu teh ti te khate ka zon ka ruahnak van lang ka van tanh ta. Cutikah myone pawl kan cak ding i myone pawl kha tu kha Falam cun sung si zo. Hakha kha anmah te sung si zo. Mintan tlang tla te sung si zo. Saka sa i a chimmi bang anmah te sung si zo. Cutikah kai mipi ralkap pawl kha maw ralkap a si lo mipi ralkap pawl pawl maw kha kan kom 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 a si le Chin ram pi ra suak ding i cunan Chin ram pi a suak si le kha a suya tu kha midang kan hei lo kanmah myone te si si le kan kha Chin cozah kan ding cutikah kha tawk i CC nih duh lo Chin ram kha si nan kom ko le keimah cang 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 ding cutikah kha myone pawl nih kha Ai zeitik hmanh a CNA nih hin cozah ṭuan kha an i tim lo, tlaih zong kha an i timhmi kha si lo i kan ram zalennak ding ca khan dothlennak kan tuah. Kan ram zalen tikah mipi nih thimmi pengkip tlangkip in thlahmi kuzale pawl khat khan mipi in a ra lai, mipi nih thimmi kuzale pawl a ra lai kha ti cozah an dirhmi kha nih khan cozah kha an va tlaih te ding kha si ko. Zeitik hmanh ah CNF CNA nih hin kan theih cio bantukin zei kan ti la Chinram kha hruai hruainak hruaitu sinak kha tlaih kha ai timmi cozah tlaih kha ai timmi a si bak lo ti cu a fiang an policy ah khan fiang tein a langmi si ko lo mu. Hika zawn a chimmi ah khan cun amah a ruahnak sisawh maw siloah biadik lo a theihmi maw a si kho men tiah ka ruah. Oh my god. Kha bantukin dirty politics a thurhnawm tukmi kha bantuk bia chim kha cu ṭihnung ngaingai, ṭha lo ngaingai te. Zeitik hmanh ah CNF CNA nih hin pengtlang CDF kha nanmah ten dir ve kan i bawmh hna le kan i dirkamh hna la an ti bal hna lo. Ngaingai cun tahchunhnak CDF Khualngo zong anmah nih kanmah ten dir kan duh an ti caah an dirmi kha si i mah an dir hnu tu ah khan CNF CNA nih a dirkamhmi hna a ti khawh tawk a bawmhmi hna kha a si ko. Mah cucu CNF CNA nih khan khati pengtlang chungah khi miphun ṭeng tete vai ṭhen chin vima dingin politic an tuah. ṭhanhmalnak an tuah ti i a chimmi khi cu a dik lo ngai tiah ka ruah. Le mah zawn te ah khan te a chimmi kha a van serious ngai i biachim hi i ralrin deuh ngai a cu a hau men lai. Van dir ta usih mi hi a chimnak hi a chimnak a hnulei i ai ca ai tarmi khi a voi zeizatnak cu a ca kha van fiang lo ngai i ngakchia ngakchia khawm pi phun ma si maw silo ngakchia he ai pehtlaimi program pakhat khat a si rua dah tiah ka ruah i. Hi bantuk dirty politics timi a thurhnawmmi a ṭha lo ngaimi kha bantuk bia hna ngakchia khawm maw ngakchia aa pehtlaimi program pakhat khat ah chim kha cu ti a vei lo ngai khi a hmunhma kha a si lo ngai. Le hi bantuk khi ka hmuh ning ahcun amah pumpak huat bak in CNF CNA kha tawngta huat na huami si ti kha keimah nih cun ka hmuh i hika han CNF CNA hi Jesuh hmanh nih Pathian hmanh nih a Lairam a huapmi Lairampi caah Chin miphun dihlak caah cun CNF CNA lawng hi nan ralkap si ko seh mi hi cohlang cio ko u ti khan amah Jesuh hmanh hong ṭum seh law kan ti seh ma kha Peter Thang nih khan cun a duh men lai lo ka ti khatluk khan a thinlung amah pumpak te thinlung ah khan CNF CNA huatnak le remlonak kha a um cang ti kha a hmuh khawh si. Le a van chimmi chungah khan a dikmi zong um kho men cun a sining lengpi in a porhmi zong um kho men i zei si hmanh ah mipi sinah kha bantuk chim ding ai tlak le tlak lomi bia kha a tampi um i kha bantuk tiangtiang ah mipi sinah a chimmi kha cu mipi theih in a chimmi kha cu amah thinlung put hrimhrim ah khan CNF CNA cu zei bantuk in Pathian nih vancung in a hong tlami vancung in a hong tlami van vanmi thianghlim thiang dirder tein zei kan ti la sualnak thurhnawmhnak zeihmanh ngei lomi te thiangfai tein vancung in a hong tlami hmanh khi siseh law Salai Peter Thang caah cun CNF CNA cu cohlan khawh a har cang lai ti kha hmuh khawh si cu keimah pumpak ruahnak mu le a thinlung chungah khan mah tluk khan vei ah CNF CNA remlonak le huatnak kha a ngan ti kha keimah ka hmuh ning si. Khe a dongh lei hi zeidah a chim hna van ngai rih ko usih law. Okay. Mah pin khi cu kan van ngai ti duh la lo le a video kha a sau lai ca video dang kha hna kha kan zoh ding kha um rih ca khan te mah kha van si phot seh law a ngaingai ti ahcun pengtlang CDF ai ṭhenmi ah hin a buaimi hi an Falam lawng a si cu mu. Ngaingai cun Thantlang peng zong tampi na ṭhen ko, Hakha peng zong na ṭhen ko. An buai bak lo. Le anih hi tluk kan zei ruang thla an buai hnga ti kha thinlung ah khan biahalnak ah a chuakmi si. CNA nih CNA, CNF CNA nih hin pengtlang hi i ṭhen viar hna seh. Keimah ban kanmah kanmah ban kanmah khi a kan kanmah level a si kho dingmi a kan dirhonh kho dingmi hriamtlai phu a um na hlah seh ti kha an duh taktak si ahcun Falam peng lawng kha si lo cu Hakha peng zong Thantlang peng zong ka dangdang zong ah mah te khan he a thurhnawmmi i ṭhenhmalnak bia kha chim ding he aa lemsoinak le dirty politic kha tuah tik kha aa tuah ding si ko. Le asinain annih Falam peng khi CNA CNF CNA nih makha an tuah fawn lo. Le Falam peng khi anmah tein na ṭhen anmah tein na ṭhen hnu ah na ṭhen cangmi kha CNF CNA in a hei dirkamh hna tikah mah cu nanmah ruangah cutin khatin tiah vei tuk in fak tuk in an na lakmi kha cu zei kan ti la pumpak i huatnak deuh kha a si ko rua te khan ka ruah i khakha van si phot seh law mah hnu ahcun a dang Chinnet he interview i a chimmi kha kan van ngai ta rih hna lai ti mah ah khan a biapi ngaimi tete um tiah ka ruah i. Pu Lal Duh Om kha mifim pakhat a si i khimi siang kan ti ding naingan yi a tuah ruang i khiti i yang ha van ṭha ti CM ṭuan mei kha si lo i amah Le a biachimmi tak van luh ka van luh hlan te ah khan te mah bia a van chimmi kha Chinnet nih khan Pu Lal Duh Om nih AA hi hawikom ah i ser ding a si ko timi kongkau a chimmi kongkau he pehtlai khan zeitindah na ruah nangmah pumpak ruah ning siseh CNO CNDF i nan policy ning zong in siseh zeitindah na ruah timi kha a van halmi si i mah biahalnak kha a van lehmi si. Mah hlan ah hin ICNCC le amah CNO CNDF Chin Brotherhood zong nih Chin Chinland Charter timi tuah an i timhnak le cozah zong i ser an i timhnak kha mah zong kha chim i mah kha cu vai ah biapi ah ka ruah lem lo caah khan ka van telh chih lo i tu ahcun Palewa kongkau tu Pu Lal Duh Ama bia kongkau hi van halmi ah khan Palewa kongkau te hna kha a van i tel caah khan mah kha a biapi ngai la tiah Ṭhunmet Nain nih a chimmi he pehtlai khan van pehtlaihter van cuai van thlai ṭi ka duh caah khan ka van laknak si. Mizirmi ngaingai ta a si i cumi a si i ralkap oh sorry ralkap ka ti palik lam bawi ta rak ṭuan mi kha a si i Bible tla a siar zet si dingin ka zuat. San cu Bible sungah fiang tein in simmi cu ral kan do zik tikah ral hi kan khing thei ding maw khing thei lo dingmi ti kha ṭha tein kan ruat ding i cumi kan khing thei lo si le remnak thu kha rel hmaisat kha ṭha sawn si lo maw ti vek ta kha Bible ah khan a um kan. Vei ah minung he kan veinak cu kan poinak cu aho cio paoh kan si tiah ti hika zawn ah hin amah Salai Peter Thang lawng si loin minung dang zong kan si. Bible he Bible ah hin phunphun chiat ni ah ṭhat ni ah peknak lei ah a zeidang kongkau vialte a khin cherhchan ah van i lak khawh dingmi Bible cang khi Bible chungah hin tling khitkhat tein um i mah cucu Jesuh nih a chim duh taktakmi thei lem loin cun khika lio i cuka lio i Bible context Bible umtuning cuka lio i nanganji cun sipuayi cun uknak auchoyi bantuk umtuning kha zeihmanh theithiam lem lo khan Bible kan hmuhmi atu i kan ton cu amah mi thil he pehtlai in kanmah nih lak kan duhmi le tahchunhnak ah hman kan duhmi he pehtlai khan ai remmi paoh kha Bible ah cun khatin ti kha he lak kan hman tawnmi hi a poi ngai. Le hika zong ah hin Pu Lal Duh Awma nih a van chimmi kong ko he pehtlai in Jesuh nih mi pakhat nih ral a doh tikah a ral kha a tei ding a tei ding si maw si lo ti kha a zoh ta i mah a zoh ta hnu a tei ding a tei khawh ding a si lo si ahcun a ṭhuiremnak kha a ser timi Baibal bia Jesuh nih a chimmi kha a van lak i a van i kaih na ngai nain tu AA kong he pehtlai cun Jesuh nih a chim duhmi le AA kong he pehtlai a van tahchunmi kha ai pehtlai hnga maw ti kha ruah ding um ngai. Ser ṭheo ko ding i cumi kai ko i a rel duh a relmi kha a si i a ṭong kha a fim thlak zet ka ti. I Bible reference Bible thawnmi lo zetmi ṭongfang tla kha a si i kanmah hnak ai cakmi do ralo kha a donak san kha felfai ten um a ṭul i anmah ten ziang kan ti ding kanmah in ra do a si hmanh ah remdaihnak hawl ding ti kha si ti tu cu tui i kha kanmah in ra domi an si lo i ti mei sehla Palewa an lak lai ah dai tein kan rak zoh khio khi. Cule Matupi va lak ding ah khan Matupi ram kha anmah an um cianak hmun kan va lawng si lo i an sakhan kan va lawng si lo i kanmah in kan hruai i kanmah CB in in ra bawm u law khah kan khua le kan ram kan ting duh i kan thazaang in a tlin lo ruangah in rak bawm u law ti kan va hruaimi kha an si. Cumi ruang in rak bawm. Okay. Palewa an rak lak tiang ah khan Palewa an rak lak tiang ah khan AA Chinram na a luhmi kongkau he pehtlai hin CB he hin kan rak chim kep bal lem lo. CB min he a rak chim a si lem. Asinain Palewa lei i AA an van luhmi kongkau cu atu Salai Peter hna van chim bantuk khan anmah bak nih an sawmmi hna anmah bak nih an sawmmi hna le bawmh an halmi hna si ti kha fiang te khan a lang. Cun hika zawn ah khan AA nih an kan doh lo ti. Tahchunhnak ah cun van ti usih law KIA nih hmun kip ah anmah Kachin ram lawng ah si loin hmun dang ka dang zong ah ral an do. Asinain an va teimi khua, an va teimi sakhan kha anmah nih an va uk maw, anmah nih khakha an va i lak maw ti kha ruah ding um. An lak lo, an tei ko. Khua zong an va lak ko asinain Sianram Sianram te hna khan an va do ko asinain khakha an va uk beh lo KIA nih uknak kha an va tuah in an vuk lo i an lak lo. Le atu ni AA hi cu phun hriamtlai bu dang he tahchunh awk ṭha lo. Mu an thil tuahmi kha kan theih cio bantukin Truman nih a chimmi kha a hnu kan van zoh te lai i Peter Thang nih zeidah a chim timi kha pehtlai van ngai rih hmanh si. Mi si. Cumi kha rak kap khan si tikah khai thu hla khal kha ani na thei fiang ko ding. Cutikah kan nih hna ai cak va do rero le va ti rero ai in rualpi i serthiam kha a ṭha sawn ho kho a ti duhnak san kha a si i sinan a lehlam zong ah ziangah so cang si ti le cu rualpi rak ser cia zo kha kan um kanmah pawl CB pawl kha kan um. Cutikah ziang vek ah cang si ti le cu CB pawl vekin rualpi ah va ser aw ti vek ah cang tikah an hrangah cu khi ziang ti hmanh in an pom thei lo dingmi kha si. Khami kha cu kei tla ka theithiam pi zet ko. Kan theih dingmi cu hika zawn ah hin AA AA nih hin CB pawl hi hawikom ah a van sermi hna si lo i CB nih AA kha hawikom ah an sermi si. Mah cucu anmah nih an a ser hmasa mi hna si lo anmah tu nih hawikom ah an vai tlaihmi pa ah an vai tlaihmi kawi ah an vai tlaihmi kha si i hriamtlai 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 bu pakhat le pakhat kha bantuk i i zei kan ti la alliance sawh si lo mu mahamai si sawh si lo in biatak tein MOU timi Memorandum of Understanding MOU tiang in a sign mi karlak ah khan cun a pe a yu timi i theihthiamnak cucu na ka tuahpiak ahcun cucu kan pek lai cucu na ka pek ahcun cucu kan tuahpiak lai timi kap hnih caah san a tlai dingmi hnatlaknak pakhat khat kha a um hrimhrim lai ti kha a fiang. Le mah cucu zeidah a si te lai timi kha Ṭhumet nih a chimmi ah khan a tlang kan van kawm te lai i le kha atu nai ka van tanh ka duhmi cu Salai Peter Thang nih kanmah nih hawikom ah kan ser hna ti cu mu. A ṭha. Kanmah nakin a ṭhawng deuhmi paoh kha hawikom ah ser awk an ṭha maw? An kan dirkamhtu ding le kan ca ṭhatnak a tuahtu ding an si ahcun kanmah nak a ṭhawng deuhmi an si lo zongah kanmah nakin a fa deuhmi santlai lo deuhmi an si zongah kan ca i santlaihnak a nei dingmi le kan caah hlawknak ṭhatnak a chuahpi kho ding si cu hawikom ah i ser phung si. Asinain a ṭhawng cu teh kan doh zongah kan tei lai lo cu teh tiin fahnak a kan pe cuahmah tu le kan ram a kan chut cuahmah tu hawikom ah a kan chuttu dingmi hawikom ah i ser kha cu hruh phunkhat a si i cun ram miphun zuarthlai phunkhat zong si. Ahohmanh nih MOU an sign ti kha proof kan kan proof kho lo asinain an cawlcangh ning le an biachimmi tete zoh tikah hin i khatin cucu na ka tuahpiak ahcun cucu kan pek lai cucu na ka pek cu kan tuahpiak lai ti i kap hnih ca a ṭha dingmi hnatlaknak kha cu an ngei hrim lai ti khi cu a ruah khawh si mi cu tuanbia nih hmailei ah tuanbia nih a langhter te lai i kan theih te lai atu tu ahcun ahohmanh nih zei bantuk tiang in dah MOU an sign ti kha cu kan thei kho lo lo mu hmailei tu tuanbia nih a langhter te dingmi kha si i van zoh rih ko sih. Minung cu kan dik ah maw dik lo ah maw ke kanmah kawmlak kan nei cio hai ti. Thudik lo i kan ngaimi, thudik lo i kan theihmi khal a si le kan rak tuah zomi kan ral pawl lo le kan ngaih lomi pawl lo le kan rival kan piangphet pawl i an tuah i kan nin a linglet zong kan tuah lai ah e khi na piangphet pawl i an tuah dan khi dik sawn si khi tin tuah au in ti cun ah ziang ti kong zong khalin sun kha le sun ti kha a si mai ding. Cucu A bia kha a ngen ngai khan a van an van an ruat tinak seh CB nih khan mu a ruang a chim duhmi cu Pu Lal Duh Awma nih khate a chimmi kha atu CC CC lei nih kan ti a fawinak CC lei te ko usih law CC lei nih khan fak tuk an rak i lak te. Mah fak tuk an laknak a ruang kha cu an ral a simi an rem lomi kanmah he khan AA kha hawikom kan rak si cang i mah hawikom kan si cangmi anmah bantuk hawikom i ser ve u ti kha cu anmah caah khan a fak tuk mi kha a si ka theihthiam ko ti le hika zawn ah hin Salai Peter Thang zong si midang zong nih siseh law Pu Lal Duh Om Aa nih AA hi hawikom ah i ser ding si ti a chimmi kha CB nih hawikom an i ser cang ruangah kan lung a fahmi a si lo i kan i ngaihchiatpimi kan i ingpuanpimi a si lo i kan ram an kan chut a kan chut cuahmahtu kan ram a kan chut cuahmahtu kan mipi cheukhat harnak a pe cuahmahtu hna he hawikom ah ser ah a kan fialmi kha kan duh lomi si. CB nih hawikom ah na sal ruang khan kan lung a fahmi si lo ti kha te nan theihthiam hau. Okay. Kha a si cu tikah cumi ruang i thungai thlak i an response salmi a si tiah kei cun ka ruat i mu. Culo ah cu Pu Lal Duh Om i a rel cu Bible khal i cule strategy khal ah ral strategy khal ah Mahavyuha khal i dik zat mi si. Ral tim cu ne lo pi do rero ding kha si lo cu ne i do ding kha si mah lawng te. Oh, mehe kan pupa Laimi thinlung chungah kan pupa thinlung kan pupa hna chan lian hrimhrim te khan kan ral a simi cu doh ding kan zohzoh i kan tei bal lai lo ti i a zei paoh kan caifahnak a kan petu ding zong hawikom ah i ser peng kha cu sal lungput si mu sal lungput. Minung cu kan tei lo si le kan thisen zong luang ko lai kan nunnak zong liam ko lai. Mah cucu pasal ṭha hna nusal ṭha hna thinlung a si. Cuti si lo i kanmah nih an ṭhawng kan tei bal lai lo ti i a kan nam nih cuahmah mi hawikom ah i ser an tang ah va kun cu sal lungput sal lungput si lungput te nau lungput te nau si. Kan tei lai lo ti a fian ahcun ti kha kan theih ko kanmah nak an ṭhawng deuh kanmah nakin an cak deuh ti kha kan theih ko si ahcun zeitindah kanmah nakin a ṭhawng deuhmi hi kan tei khawh lai i kan dir onh ngam hna lai kan dir onh khawh hna lai timi lam kha kawl ding si. Mah kha kawl duh ṭung loin anmah lei tu ah va kun i he tawvai pirh kha sal lungput si. Kha lungput kha huat a tlai taktakmi lungput si. In ra uk tumtu kan par i sal in ra tuah tumtu lawngte khal cu kan ruah dingmi kha si. Cu hman cu Oh, ka chimmi cia kha van chim cu. A kan uk timtu le sal a kan sal salvan a kan tuahtu timtu tu khu cu kan doh ding si ti kha a van chim duhmi si a si lai cu mu kha. Atu i cawlcangh ning cu kan theih viar ko cu te Palewa lei Matupi le an ukmi ram chungah zeitluk in dah uknak a si mipi an temtuar. Kanmah chim anmah le khi kal a temtuarmi mipi Mizoram lei a zammi mipi nih an chim dih ko cu te. Cu rengreng le Palewa rengreng zong cu chuh an kan timh ko cu. Chuh an ṭhum nan bia khan a fiang tuk ko cang cu. Matluk cun kan ram chut a kan tumtu a kan timtu le e khati i kan mipi hna cu harsatnak pemi cu zeiruang kha hawikom ah cun kan i ser lai. Hawikom ah cu i ser khawh cu minung sinak ah a har tuk ve lo maw? Mu Salai Peter Thang na bia kha ṭha tein rak ruat law i ralrin ngai cu a hau ko ee. Sali in ra tuah tumtu kha kan thih tiang kan do ding maw, a neh dan ding kan ngaih ven ding ha ti tla kha ruah ding um zet. Tahchimnak ah Thailand tla khi khimi midang ramdang hmuahhmuah Mirang le hmun dangdang i Western lam pawl i sali an tang lai ah Thailand hi voikhat hman zawi nen hmanh ah sal tang lo tein a rak luat thei. Kawl pawl lawng tein an rak neh lai cu ra Kawl pawl cu thuanthu an hua ngaingai. Cuti kha si. Cu vek i do awk ṭul lo tein ka awk ṭul lo tein mah ai ralcak sawn kian dan ning view ha a relmi kha thutlai tluang zet thuṭha zet a si ko nain mitu kan ti vekin kha kan nih hi tawk i CB pawl khan kan rak kop cia zo kha si tikah rualremnak kan rak tuah cia zo kha si tikah kanmah sawn kha thudik tuah vek i a va cang i anmah tuah dan dik lo vek i a cang ruangah si ding tiah cun ka ruat i cule Tu khal kha AA pawl in voi tampi an rel rero i hmailam ahcun minung thinlung cu ziang a cang ding ti kan thei lo i duhdawt zete na yumi nupa hman le hnu ah ṭhen awk le tawknak um thei i u le nau hman thaunak a suak sal thei ṭheu ruangah hmailam ahcun ziang thu hman hi felfai ten nei ngai hi ah cu rel cia hi ngah lo nan tu le si ahcun i Chinram hi anmah thawn tuah awk le buai awk kha an hrang khal ah lungruah an duh lomi a si. Chinram thawn ti buai awk hi an duh lo zetmi si. Cu ruangah kanmah in a buai lo ding zong in lamzin tuah thei sehla cu annih khal a buai lo dan ding kha an tuah ding. Tahchimnak ah khimi Palewa khi an hrangah a poimawh zet cu Palewa an lak lo ahcun kanmah in le kan laksak thei fawn si lo ahcun Palewa i ralhrang an kil hnu hnu cu an ram a zalen kan ti kha le a zalen ngangai thei cuang lo. Kan theih dingmi cu Palewa cu Yakhan ram zalennak ding cu a biapi ti cu hopoh nih kan theih ko. Cun Kalatan project zong um ti kan theih dih ko. Asinain mah lawng kha a dih lo, mah khakha mah khi a biapi mi kan ti lengmang mi kha a poimi. A biapi kan theih ko mah lawng mah lawng khan Palewa an lak i dothlennak chung Yakhan ramkulh chung i dothlennak khi an van kalpi khawhnak ding cu Palewa an van control chung kha sisehlaw kan theihthiam ko. Palewa an doh lai zong ah CNF CNA hi ṭha tein biakchawnhnak zong kan doh lai cun i ruahnak zong um lo. An ra le an an van luh hna an doh top ko, an lak top ko, an lak top ko cu mu. Mah pin ah an lak lawng kha si ti lo cu atu i an va chim ning an an lungte an rak ruahmi kha fawh atu a hong lang chin lengmang cu mah khakha CB lei pawl nih khan a thei lo bantukin an umtermi kha vei ngaihchia ngaingai si. Palewa khi an van lak chung an van um chung lawng a si bak lo cu chu an kan timh ti kha cu a fiang tukmi sang ko cu mu. Okay. Voi tampi ka rel dah zo i Falam kiang i tuphei sakhan um lai ah tla kha a hnuai ah Lunghawh khua kha Lunghawh khua sakhan an ret lo nain tuphei ah Kawlram tlaitluang zete kan ruat a si le cu zianghman hi e hin tu lawlaw si ah Chinram a siatnak ding le Chinram ṭhat lonak ding a tuah ciamcomi hi a um hran pa in kannih cun kan thei lo. Asinain kannih i kan ruahmi sawn cu tu ah hi CC in sumphom vek i in phom tummi le khi a nekrawk i in nekrawk tum kha nekrawk thei lo ding i kan umnak san cu AA in thungai thlak i in bom tikah AA in kan dunglam in a sak i in backup tikah AA in in backup nawn ngam nawn lo ding in AA in CB pawl a ṭuanpi a si le tik kha chiah ding in AA in CB pawl thawn hna an ṭuan tlang a si le mualpho neknek ding in kha tuah a duh ruang i himi lamzin a tuar ro si ti hrawng cun kei cun ka ruat ve men i cucu keimah i ruah thei dan um sun. A poi taktak si kha. A va chim i van zoh AA nih CB oh, sorry CC nih CB hi sum phomh an kan phomh khawh lo nak an kan phomh khawh lo nak an kan phomh ngam lo nak a ruang cu AA nih an kan dirkamh caah a si ti cu mu. An theih vil AA he khan hawikom va ser hna hlah seh, AA he ṭangṭi hna hlah seh, AA kha hawikom vai ser hna hlah seh law CC nih hin an kap hna la lo, CC nih hin an ral hna lai lo. Mah hlan vialte CC ah Chinland Council an i tel duh ṭung lo. CNF CNA zong an rak huat peng ko. Asinain mah lam ah i kahnak taktak um bal lo pi. Mah lam ah van i kahnak khat tu tluk in ral ral bantuk in van i zohnak a chuahnak cu CB nih AA hawikom i an ser hnu ah khan a hung chuakmi thil si. Mah kha an theih an mah kha an theihthiam hau. Mah theithiam loin A nih an kan dirkamh ruang sumphomh an kan phomh kho lo ti cu AA kha hawikom ah i ser hna hlah sehlaw anmah um te khan um ve ko lai. CC an i tel khawh lo zongah CB pawl kha anmah um te an um ve ko lai i anmah ral doh te an doh ve ko lai. Aw mah khakha an theihthiam ding ah kha tu a van chimmi kha mu. Vai ah kha bantuk lungput ruahnak an neihmi kha a poi ngaingai. Cumi thawn thusutnak lam ah feh sal in Pu Lal Duh Om hrangah cun a CB khal kha ani hrangah za za poimawh lo i CC khal kha za za poimawh lo i ani cun Mizoram hruaitu pakhat a sinak in Mizoram hrang kha number one a zo i Mizoram hrangah kha Chinram kan lungrual lo i kan buai a si le cule cui kan buainak ah kha e kan vun tok kan e kha yang kan ti ding Mah pawl hi cu van lanh ta ko seh. Diplomacy ni lan aya sen Mizoram a buai tikah cu Mizoram lawng kha si loin Mizoram nan ral nan common ral lawng kha do u la nan common ral si lomi kha cu va do hlah u ti i. Okay. Um ko seh. Mah lei kha cu mu kan van ngai ti lem la lo e. Lung cu a fak ngaingai i CC CC lei kan ti ko lai cu ti. CC lei tu hawikom ah i ser lo i atu Chinram a kan chut a kan chuttu chuh a kan timtu hawikom ah i ser kha lung cu fak ngai. Zei si hmanh ah thil cu a cang dingmi a si dingmi kha a si viar cang i a si lai dingmi bel tu cu zeidah a si lai ti kha theih khawh a si lo caah hika ah Thumen Nai nih a chimmi te kha kan van zoh ta lai. Oh, sorry, sorry. Le mah hihi The Diplomat Veini Sa nih khan bia an halmi kha a si i mah hin Palewa hi Palewa hi zeitindah Palewa kongkau ah hin CNF CNA le khika lei i hriamtlai cheukhat nih duhlonak tete an langhtermi le elhngiarnak tete ummi hi zeitindah mah kongkau hi tuahremh na phisin lai timi kha bia an halmi kha Thumena nih a lehmi hna kha si law hi kan van chim van zoh usih law Palewa is a lost territory for the people of Arakan. Cuma hi cu Yakhan miphun nih Palewa hi cu vei kan thlaumi te kan ram in khi a tlaumi kan rak thlaumi ram a si kan rak thlaumi ti ti a rak i ṭhenmi ram a si ti kha a chimmi kha a si. A ruang cu hika a van chim i mah hi thongkhat Arakan Kingdom Arakan siangpahrang chan lio te thongkhat thongkhat zasarih le 84 pali si lai cu mah mah zong ah hin mah hmunhma Palewa hi Yakhan ram ah a rak ummi si ti kha a chim. Mah cucu a si i cun Mirang na an kan uk chung Mirang na kan uk chung vialte zong kha khate khan a vei nih Arakan ah khan a ummi si ti kha a van chim cu mu le mah kha cu van vei ko usih law. Mah tanglei van chimmi kha we lost some core parts of our land not just ti kha si. Kan ram mah lio khan kan ram kha kan rak sung cheukhat kan ram cheukhat kha kan rak sung a ti le te. Okay. Le a dang pakhat hi mah a van lehmi ah hin a karlak hrawnghrang i a van chimmi kha cu a biapi tuk si lem lo caah khan ka van lanh ta i CB kong i a van chim i a donghnak lei te kha van zoh ṭhan u si law. Okay. Hika a donghnak lei te kha van zoh ṭhan van zoh hmanh u sih. Veini Pi Salai Peter Thang nih a chimmi le Thumena nih a chimmi kha ai pehtlai tiah ka ruah caah khan mu. Van zoh u sih law a tanglei ah hin At the same time, we do not want the Palewa issue to escalate into a confrontation and conflict between the Arakan and certain actor from neighboring Chin Hill. Mah Palewa kongkau he pehtlai in kanmah Arakan AA siseh khika lei Chin hriamtlai phu hna hi siseh law i dohnak le i kahnak kha cu um hlah selaw ti cu kan um hlah um um seh ti kha kan duhmi cu a si lo ti kha si i asinain as we are now building better relation and fostering a spirit of brotherhood with our Chin brother through Chin brotherhood atu hawikom ah kan sermi Chin Brotherhood Chin Brotherhood pawl hna thawngin timu we are confident that we can resolve the issue peacefully and amical, amicably ti si i asinain hi buaibainak le ummi thil tete hi hawikom ah kan i ser cangmi hna kanmah he ṭha tein pehtlaihnak nei cangmi hna Chin Brotherhood thawngin kan tuahremh khawh lai ti kha kan zumh ko ee. Dai tein rualrem tein kan kan tuah khawh lai ti kha kan zumh ko ee ti si i a sullam cu keimah pumpak i ka hei purhdahmi le ka hmuh ning ah mu ka hmuh ning ah cun zeidah a si ti si ahcun Palewa hi Palewa hi sorry AA nih Chin Brotherhood pawl ral a dohpi hna lai i an herhnak an herh ning bantukin khua maw sakhan maw a lakpi thluahmah hna lai. Cun mah khakha mah ti dothlennak a dih tikah Palewa hi Yakhan ram ah a um thai te lai, Yakhan ah kan na lak thai te lai timi hi an na chim ko hnga lo maw hnatlaknak an ngei ko hna lo maw ti kha keimah pumpak ruah dam a palh kho a palh kho asinain an va chimmi le hika ah thumanan a chimmi ka van tuak tikah khan mah hi MOU an sign mi ah hnatlak kar an pen an kap hnih karlak hnatlak an ngeihmi ah Palewa hi khatin a si khawh chung Brotherhood kha AA nih raldohpi sakhan lakpi khuapi lakpi tikhan raldohnak van dothlan a van dih tikah khan Palewa hi AA nih tikhan Yakhan ram ah talh thai makha kha a karlak kha makha kha a si lo si ah khan cun makha kha a si lo si ahcun AA nih hin Brotherhood hi hawikom ah a tuahpi duh hna lai tiah ka zum lo. Ral a dohpi nunnak pek in nunnak tampi liam in hriamnam zenkuan tampi dih in ral a dohpi hna lai ti kha ka zum lo. Mu keimah pumpak ruahnak si caah hmailei zeidah cang lai timi thil kha za za chim khawh si lo i hmailei a si lo sual si le keimah pelh ah cang te ko si lo. Asinain atu ah a si kho tiah ka ruahmi ka ruahdamhmi si. Cucaah cun Chin miphun nih Chinram in Palewa hi kan sungh taktak i Yakhan AA kut in kan lak khawh ti lo i Yakhan ram ah Palewa hi a luh ai tal a si ahcun Palewa khi Yakhan ram ah a zuartu AA sin a zuartu cu Chin Brotherhood bak an si ti kha hmailei ah tuanbia ah a tang te dingmi kan tefa zong nih an rak theih te an rak hmuh ṭhan te dingmi tuanbia kha a si. E cucaah cun AA hi an ṭhawng ma ṭhawng lo cu vum ko seh. Kanmah nak an ṭhawng deuh ko kan theih ko. Ralkap zong an tam deuh kan theih ko. Asinain kan ram a kan chuttu kan ram a kan chuttu khu cu hawikom ah i ser kha kan nih cu kan duh lo. Kan ti khawh tawk kan Pathian i bochan in kan ti khawh tawk in kan doh ding kan ṭhawl ding kha kan rian a si ti kha keimah pumpak hmuhning le ruahning si. Tutan cu hi bantuk hi kong hi fak tak hi ka chim bal lo. Keimah pumpak in ka ruahmi le ka hmuhmi cu tampi um ve ko nain khi bantuk hi mipi sinah ka chim bal lem lo. Asinain tutan cu Salai Peter Thang nih a chimmi bia le Chinnet nih interview an tuah i a lehmi bia tete ka van hmuh tikah le hika ah Thumen nih The Diplomat i Trinsa i a chimmi ka van hmuh tikah khan ka vei ngaingai i ka thinlung kha phundang pi khan van um caah khan kai sum kho lo i ka van chim ning ka si. Cun a si ahcun AA nih hin zeidah Yakhan ram cu zeitindah uk ding na timh kan ti si ahcun kan hnulei ah ROT nih interview an tuahmi zong ah khan vai ah hin vai in Confederate Confederate kha kan nih cu kan khelmi si ti kha fiang tein a chim. Le mah hlan ah hin mah hlan ah BBC nih interview an tuahnak zong ah siseh cu mah hlan i interview thumen ah an tuahmi paohpaoh ah hin an tuahmi hi ka hmuh khawh tawk cu ka ngaih viar. Ka ngaih viar mi ah hin Chin miphun he tlawmpal kan buainak an hal tawn. Le zei pipa a chim duh bal lo. Nai a hnu bik ROT nih an tuahmi interview zong ah khan Chinram kongkau kha an van hal tik i tlawmpal te i veinak cu i hmuh thiam lonak cu um i sinai hi khi cu kan phisin khawh lai tiah ka zumh ti kha tawifiang te khan a chim i mah ṭukṭak lawng khi asinain tutan ah Chinram he Palewa kongkau he pehtlai in AA nih zeidah an chunmang le an i timhmi taktak a si ti kha The Diplomat sa i a chimmi ah khan fiang te khan hmuh khawh hmuh khawh a si. Hmuh khawh a si. Cucaah cun zeitindah Yakhan ram cu AA nih uk an tim timi zong kha ka zon The Diplomat Terinsa ah khan a chim chihmi mi mah te kha kan van zoh ṭhan hmanh lai. Okay. Zei bantuk uknak an dah Yakhan han uk lai timi biahalnak kong he pehtlai in there will be a unitary state system. The system headed by the ULA. ULA cu AAA political organization kha si mu. Le mah kha si i mah hihi tapi thong su sinit in kan uk lai ti diam ko te hi. Midang nih he federal state kan khel cu federal state federal democracy dim kan uknak kan khel cuahmah lio ah annih cu unitary system in kan kal lai ati diam ko kan uk lai ati diam ko. Le mah hi cu hmailei ah cun a herh ning in kan thlen te lai ti zong kha a tanglei a van chim ko a chim ko nain hei cu vei si lih lih si cang. Unitary tipi thawng cu sinit bahu chokan hmu ti cunglei in nawlngeitu pakhat nih khati in ukmi uknak kha cu ai thleng ṭhan lai ti khi cu zumh a har ngaingai. Zumh a har ngaingai i AA nih uk a timhmi cu makha kha si. Mah ca cun independent in ṭhen an i tim maw timi biahalnak cu ṭhen cu kan i tim ti kha ti lo asinain sovereign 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 power timi mah tein a zei paoh ah ai tawlrelmi ai ukmi ram makha kha si kan duh ti kha a si ko i hmailei ahcun mi hi independent zong maw kan kan Kawlram dothlennak ti boruak zoh in hmailei cu independent zong kan nih cu independent kan si ti zong ma an thenh te khi theih theih lo si ma ta khan si ko atu cu an ṭhawng ngai ko an cak ngai ko he Kawl pawl zong nih tu khi an fak ngai hna i cu a ruang cu teinak an hmuh thluahmah cu mu asinain an ngai chih te lai a fiangmi cu Kawlrampi Kawlrampi Union of Burma timi hi a rawh si ahcun Union of Burma timi a rawh si ahcun ai ṭhen hmal dih si ahcun a rawk hmasa bikmi le ai ṭhen hmasa bikmi cu ai khan a si lai ti kha a fiang. Atu i Thuman nih a chimmi he pehtlai zoh tikah khan mu. Cucaah cun hriamnam ah a ṭhawngmi paoh hi upat ding an si lo i raldoh ah a cakmi paoh kha hawikom ah i ser phung an si lo i kan caah hmailei capi tiang a ṭha dingmi si maw si lo, kan ram kan miphun caah a him dingmi si maw si lo ti kha kan ruah khawh lawngah khan biakhiahnak kha ṭha tein kan tuah a hau timi te kha donghnak van chim ka duh si. Khe ka bia sau tutan cu mah vial kha siseh law le ṭha tein khua kan ruah i kan ram hi kan sungh lonak ding caah mipi ramchung ramleng mipi a si khawh chungin kan ṭan kan dir cio kha a hau timi te kha donghnak lei ah van chim ka duhmi si. Nan dihlak cung kai lawm. Next video kan tong ṭhan hna lai. Ka chimmi he pehtlai in na lungtlingmi um zong na lungtling lomi um zong ah nangmah na lung duh ning te khan comment pek khawh si. Amah belte cu pumpak pumpak khate zei kan ti la pumpak in horsuannak le veidang kha si hram hlah seh law ka chimmi cungah na hmuh ning te tu kha lungthiang tein comment kha rak ṭial ve te law tiah kan van sawm duhmi si. Ka lawm.